Ĉu vi iam rigardis aliajn homojn ĉe metroo? Estas tiel strange ignori iun, kiu estas rekte antaŭ via vizaĝo. Sardinskatolo venas al la menso. Krom tio, ke ni ne estas kunigitaj per ligo de dika oleo aŭ salakvo. Tegitaj anstataŭe per miasmo de ŝvito, parfumo kaj ĉagreno. Ĉiuj absorbiĝis en siaj propraj etaj mondoj. Tie trairante tra la internaĵoj de la urbo rapideme, vi trovos homojn legantajn librojn, gazetojn, eble ĉe portebla PlayStation, eble ĉe poŝtelefono. Krom mi ĉiam rigardos tra la dikaj vitraj fenestroj al la flagranta nigreco pretere. Estas plej strangaj aferoj en la tuneloj ol en la vagono. Mi pensas ke ĉi tie estas la ĝusta loko por diskonigi kion mi vidis tiunokte. Estis unu el tiuj semajnoj, verdire estis unu el tiuj monatoj, kie la taskoj amasiĝis kiel malpura vestaĵo. La ĉefo estis ĉe miaj aferoj. Mizera kalviĝa aĉulo kun sia hipoteko kaj eŭropa sportaŭto. Irigante ni ĉiujn por alia projektaĵo por iu kliento trans la lando. La tagoj kaj noktoj perdis sian signifon. Mi iras laboren frue por venki la homamason, hejmeniras sen eĉ vidi la sunlumon. Kafeino estis mia sola amiko. Mi alkutimiĝis rapidi por la lasta trajno hejmen. Jen estis alia sensenca tago de nombroj, lumbildoj kaj teksto. Estante honesta, mi eĉ ne sciis ĉu la versio de la sensignifa raporto pri kiu mi laboris estis la kvina aŭ la dekkvina. Nek mi povus diri al vi la diferencon inter la du. La oficejo jam malpleniĝis antaŭ unu horo. Miaj lastaj kunlaborantoj kompate frapetis mian dorson dum ili foriris. Mi malbenis dum mi konservis mian tekkomputilon kaj metis kelkajn paperojn en mian sakon. Mi estis maltrafonta la trajnon. La malfreŝa varmo de la konstruaĵo cedis lokon al la amara malvarmo dum mi iris surstraten kurante. La stacidomo estis malplena, ne mirinde je tiu horo de la nokto, sed same harstariga. Estas io pri malplena loko destinita por homamaso. Mi ne parolas pri ŝtelistoj aŭ io tia. Estas etoso de malpermeseco el tiaj malplenaj lokoj. Jen kiel la nokto komenciĝis, anticipiga, atendiga al io okazonta. Ne ke mi zorgis tiumomente, la rulŝtuparo estis nefunkcia nokte. Mi pene spiris kiam mi atingis la fundon. Tiu malnova universitata fiziktaŭgeco longe entombigita sub oceano de alkoholaĵo kaj monto de rapidmanĝaĵo. Mi pensis ke la lasta trajno jam foriris, rezignante al longa atendo por multekosta taksia vojaĝo. Mi estis forironta kiam la trajno haltis kun la konata kriego de metalo sur metalo. Grafitio ornamis la grizan haŭton de la trajno. Tribaj tatuoj por la moderna lokomotivo. La pordoj siblis, varma aero rukitiĝis la vagono. Mi eniris. La trajno strange estis plenigita. Ne plena, sed estis homamaso. Mi trovis lokon inter maljunulo en granda bruna mantelo kaj juna knabino, kiu portis malhelan formalan robon. Granda floro alpinglita al ŝia brusto, ŝia vizaĝo de olkul kaj ombroŝminko ne lerte aplikitaj. Transe sidis duopo da armeanoj en uniformoj, iliaj skalpoj brile rozkoloraj pro la streĉa hararanĝo, kaj multaj aliaj homoj krome. Estis konfuzita afero, vidi vagonon tiel plena malfrue nokte, kaj kun tia bunta pasaĝeraro. Kun ektremo, la trajno eliris el la stacidomo. Mi kontente trankviliĝis sur mia sidloko. La retkonekto de la tuneloj estis neniam interesaj. Mi trovu alian manieron distri min dum la vojaĝo hejmen. La bruo de la rela kriado kaj aerfluo ekstere ŝajnis silenta. Male, la vagono estis plenigita de mola susurado.
La molai tonoi de homamaso en teatro anticipemas et kvieta. La vagono ŝajnis pli malvarma ol ĝi devus esti. Ĉu estis la hestinstalaĵo ne funkcia denove? Ne povus esti. Mi certis ke la vagono estis pli varma ol la platformo antaŭ sekundo. Tamen nun ŝajnis ke mi estis ekstere en la hurla frido. Mi iom pli forte tiris mian jakon. Mi rigardis la miksaĵon de strangaj uloj en la vagono. Ĉiuj ŝajnis eksterlokaj. Kial estus amaso da mezlerneja infanoj, evidente ebriaj, tiel malfrue en la nokto? Aŭ la malsaneca knabino, kiu portis tion kio ŝajnis lerneja uniformo. Mi moviĝis malkomforte sur la plasta seĝo. La alia stranga afero estis ke mi ne vidis eĉ unu poŝtelefonon aŭ ajnan elektronikan aparaton en la vido. Mi supre rigardis al la vico de LOEDO-lumoj, kiuj indikis la trajnan progreson laŭ mia itinero. 4 pliaj haltoj. Mi ankoraŭ rigardis la ekranon kiam la trajno ekpreterpasis la sekvan haltejon. Ĝi ne haltis, eĉ ne malrapidiĝis, nur pluiris tuj apud la haltejo. La lumoj kaj kolonoj de la stacidomo fluis en malklaraĵo. Mi eksaltis sur mia sidloko, miaj okuloj larĝiĝis. En kian trajnon mi eniris? La resto de la homamaso estis netuŝitaj de la okazaĵo. Se io ajn, la mallaŭta susurado iĝis pli laŭta dum la trajno pluiris. Ni ankoraŭ impetis tra la malluma tunelo. La tegmentaj lumoj flagretadis, kiam la knabineto en la lerneja kostumo fiksrigardis min per scivolema mieno. Ŝi ŝteliris al la grupo de mezlernejanoj kaj tiris la manikon de unu el la junuloj. Li devis esti basketbalo ludanto aŭ io tia. Li preskaŭ devis fleksi duoble por malsupren alporti sian orelon al la vizaĝo de la knabineto. Ŝia makzelo iris supren kaj malsupren dum ŝi flustris ion al li urĝe. Mi aŭdis nenion tra la sono de la trajno. Li palpebrumis kaj faris paŝon malantaŭen, kiam li rigardis al mia loko, kvazaŭ vidante min por la unua fojo. Lia bela vizaĝo strange tordiĝis. Kio estis tio? Kolero? Ne. Ŝajnis ke li volis ion. Li aspektis malsata. Liaj kunuloj rimarkis la rompon de la konversacio kaj ĵetis siajn rigardojn al la celo de lia atento. Al mi. La sama gamo da emocioj trairis liajn vizaĝojn. Ŝoko kaj poste akrigo, malmoligo de liaj trajtoj. Ankaŭ ili estis malsataj. La sento disvastiĝis tra la vagono, kiel fajrero trairanta de homoj al homoj. La du viroj en uniformoj rigardis supren kaj streĉis la makzelon. La maljunulo apud mi ekstariĝis kaj sidiĝis sur alia sidloko por ke li rigardu min sen streĉi la kolon. Ekstere, malklaraĵo de lumoj diris al mi ke alia stacidomo preterpasis. 3 pliaj haltoj. Mi kontiriĝis sur mia sidloko. La tendenoj streĉataj de la surfaco de miaj manoj dum mi kroĉis mian sakon protekte. Kvazaŭ tiu stulta ago kapti mian laboron, la fokuso de mia vivo, restarigus kaj forprenus min de tiu koŝmaro. Tio ne faris tion. Mi sentis la pezon de iliaj okuloj sur mi, kiel insektoj rampantaj sur mia haŭto. Io estis malĝusta, tiel klare malĝusta. Ĉi tiu stranga homamaso, tiel malsama tamen, ĉiu el ili portis tiun nudan bezonon sur sia vizaĝo. Ne atentu ilin, ili nur ĵaluzas pri vi. La voĉo de la junulino apud mi, ŝia voĉo estis milda, miela. Ne rigardu kaj ne parolu kun ili. Mi turdis min por rigardi mian iaman kunulon. Pri kio ili ĵaluzas? Mi nur volas preni la lastan trajnon hejmen. Estas la lasta trajno hejmen por ni ĉiuj ankaŭ. Ŝi ridetis. Ŝi estis tre pala, tre bela. Sed ne ĉiuj el ili volas esti ĉi tie kaj, rigardante vin,
irantan heimen ci nocte, igas ilin tre malfeliciae. De kie venis ili ciui? Ciu estis congresso recontigio? Mi denove jetis miei oculoin circa la vagonon, sed estis haltita duon voie de sciai fortai fingroi sur mia mentono. Sciai fingroi estis glacie malvarmai. Si turnis mian capon por rigardi sin. De cie ain, plei multe lili ne voles esti citie. Crom mi, eble. Mi estis lazza tie de che mi estis. Mi sopiras al miei gepatroi, mi defides ilin tiel de longe. Mi besonis iom da tempo por collecte la coragion, por iri serci ilin. Si pausis, subite pensema pri tio cium si diris. Vi ne estu citie, citio ne estas via voyaggio. Exter la fenestro, alia stacidomo preterpassis. 2 haltoi al heimo. La susurrado e la vagono recomencigis. Pli lauta ol antaue, send ancora odampita de la sono e de la relo e cae la rapida aero exterre. Ili parolis pri mi. La etoso igis subi prema. Estis strange, sed la attento de la homamaso shainis tono en mia brusto. Mi inspirado igis peniga, ciu inspiro estis lucto. Mia cunulo sentis mian malconforton. Mi desiras che mi povu haltigi ilin, si diris malgioie. Tio cesos ciam ni alvenos alla fino, mi credes. Siai oculoi ecbrilis ce la penso. Si turnis sin cae starigis, la genuoi sur la dura plasto, la manplatoi sur la malvarma vitro. Ec cum sia visaggio premita contra la vitro, estis neniu spuro de nebulo sur la fenestro, lasita de sia spiro. Ciu si ec spiris. Citie, kiel ne preni cition? Mi ne besonos gin tie cien mi iras. Si palpumis sian robon, deprenis la blancan floron cae premis gin en miei manoin. La dolcia odoro de la lilio forprenis mian attenton de la doloro en mia brusto. Iei ni! Si ectremis pro excito dum la traino comencis malrapidigi. Mi rigardis alla ecrano supercape. Ciu lumo de la mapo foriris. Kie ni estis? Si prenis mian mentonon en siai manoin. Nur tiam, cum siai bracoi tiel proximai al mia visaggio, mi vidis la reton de fainai blancai linioi, kiui crucigas tra siai antaubracoi. Si captis la movon de miei oculoi al siai bracoi. Si sultrolevis. Practicado prefectigas, si diris. Si sulcigis la brovoin, subite de nove seriosa. Citiu halto estas por cetero de ni. Vi ne povas aligi al ni. Vi devas resti citie. Si rapide clinis in antauen cae donis al mi kisson sur la vangon. Siai fridai lipoi bruligis kiel glaciculbo. La homoi e la vagono rapide jetis sian attenton alla proximigianta platformo. Mi sentis la peson sur mia brusto volvelki. La susurrado iris en crescendo, dum ili almontris cae babilis excitite. La platformo proximigis cae kia vidaggio gi estis. Mi ne reconis la caheloin cae la affisioin. Mi devis preni tium trainon iam 1000 foioin. Mi povus fermi mien oculoin cae nomi cium stacidomon en nordo, cae dire la tempo inter lili se mi volus. Cae tamen mi estis perdita. Estis nenio ce la platformo cio iel helpis min, neniu signo, neniu directo. Tio cium la platformo havis estis homoi, squigianta maro de capoi cae visagioi, ciui anticipemai, ciui fervore attedantai. Ciam la pordo malfermigis, gi lassis eniri la mugiom de la exterra homamaso, ec crioin, criegoin, blecoin, cae larmoi, multe da larmoi. La passageroi explodis in la traino, jetante sin in la attendantan maron de homoi. Mi vidis unu el la armeanoi bracumi pli maliunan viron, ancau vestitan per armea uniformo, kiu tute ne estis tiu modernaggio kiu shainis esti eltirita el sceneio de Minecrafto. Citiu estis ex moda cum grandai, verdai cae brunai maculoi. La similezoi tra la du estis clara.
Ili disigis, cae la pli juna viro presentis sian patron al sia samlandano. La pli maljuna viro bracumis lin tiel forte kiel li bracumis sian filon antaŭe. La maljunulo kiu sidis apud mi trovis belaspektan virinon en ŝiaj 30 jaroj. Ŝia hela sumrobo aspektis eksterloka por la morda malvarmo de vintro. Aŭ ĉu mi konfuziĝis pri la viro per iu alia? Mi rigardis denove kaj ne plu estis la maljunulo, sed iunaj geedzoj ridantaj en la floro de sia vivo. Ne, tio estis la sama mantelo kaj liaj trajtoj, kovritaj de ĵaluza avideco antaŭ nelonge. Ili estis nun numigitaj de furioza ĝojo. Ĝuste kiam la trajnopordoj sible fermiĝis, mi vidis la knabinon kiu sidis apud mi en la trajno. Ŝi estis en larmoj, kun ŝiaj brakoj ĉirkaŭ bonvestitaj geedzoj. Ŝi mansvingis al mi dum la trajno ekeliris el la stacidomo. Mi mansvingis reen. Miaj kruroj tremis dum mi eliris el la trajno ĉe mia haltejo. La platformo estis trankvilige senhoma. Mi rigardis dum la trajno kriegis en la malproksiman malumon de la tunelo. Mi zorge tuŝis la sensenteman lokon sur mia vango, kie la knabino kisis min. Miaj fingroj malsekiĝis. Mi eĉ ne memoris la larmojn falantajn. Mia nazo estis subite trafita de riĉa dika forceja odoro, kadukiĝanta planta materio. Mi elprenis la lilion el mia mantela poŝo, kie la stranga knabino lasis ĝin. La puraj blankaj petaloj estis sekaj ĝis la punkto diseriĝi kaj esti nigre makulitaj pro pudro. Mi lasis ĝin fali de miaj fingroj, kaj rigardis ĝin svingiĝi sur la stacidoman plankon. Mi rigardis ĝin longe, antaŭ mi komencis la longan vojaĝon hejmen. Saluton, mi estas Erikso. Mi volas diri al vi, ke mi kreis kanalon ĉe Telegramo. Ĝi estas loko kie mi montras iom da malantaŭ scenejo de mia enhavkreado, miajn pensojn pri rakontoj, miajn trovaĵojn kaj ĉefe ĝi estas loko kie ni povas interparoladi. Mi vere ŝatas la ideon de komunumo, loko kie ni povas interŝanĝi ideojn, teoriojn, konigi ion novan, kie vi povas rekomendi enhavon al mi, kaj Telegramo estas bona loko por ĉi tio. Alklaku la ligilon kiu mi lasos en la komentejo ĉi sube kaj aliĝu al la Telegrama kanalo. Mi profitas por kore danki al miaj subtenantoj, kiuj ege helpas, kaj dankon al vi pro spekti la filmeton. Ĝis poste.